Bonjour. Grand Dieu, je suis perdu, le marquis. Je parie que vous ne pensiez pas à moi. Sa seigneurie, en effet, me surprend. Oh, mon malheur renaît, j'étais tourné vers l'ange et le démon venait. Eh bien, comment cela va-t-il? Cette livrée? Il fallait du palais me procurer l'entrée. Avec cet habit-là, l'on arrive partout. J'ai pris votre livrée et la trouve à mon goût. Mais j'ai peur pour vous. Peur? Quel est ce mot risible? Vous êtes exilé, croyez-vous? C'est possible. Et si l'on vous reconnaît au palais en plein jour, des gens heureux qui sont des gens de cour iraient perdre leur temps, ce temps qui sitôt passe, à se ressouvenir d'un visage en disgrâce. D'ailleurs, regarde-t-on le profil d'un valet? À propos, que dit-on à Madrid, s'il vous plaît? Est-il vrai que, brûlant d'un zèle hyperbolique, ici, pour les beaux yeux de la caisse publique, vous exilez ce cher Priego, l'un des grands? Vous avez oublié que vous êtes parent? Sa mère est Sandoval. La vôtre aussi, que diable! Sandoval, porte d'or à la bande de sable. Regardez vos blasons, don César, c'est fort clair. Cela ne se fait pas entre parents, mon cher. Les loups pour nuire aux loups font-ils les bons apôtres? Ouvrez les yeux pour vous, fermez-les pour les autres, chacun pour soi. Pourtant, monsieur, permettez-moi, monsieur de Priego, comme noble du roi, a grand tort d'aggraver les charges de l'Espagne. Or, il va falloir mettre une armée en campagne, nous n'avons pas d'argent, et pourtant il le faut. L'héritier bavarois penche à mourir bientôt. Hier, le comte d'Arras, que vous devez connaître, me le disait au nom de l'empereur, son maître. Si monsieur l'archiduc veut soutenir son droit, la guerre éclatera. L'air me semble un peu froid. Faites-moi le plaisir de fermer la croisée. Daignez voir à quel point la guerre est malaisée. Que faire sans argent? Excellence, écoutez, le salut de l'Espagne est dans nos probités. Pour moi, j'ai, comme si notre armée était prête, fait dire à l'empereur que je lui tiendrais tête. Pardon, ramassez-moi mon mouchoir. Vous disiez... Le salut de l'Espagne. Oui, l'Espagne à nos pieds et l'intérêt public demande qu'on s'oublie. Ah, toute nation bénie qui la délie, sauvons ce peuple, osons être grands et frappons, ôtons l'ombre à l'intrigue et le masque aux fripons. Oui, d'abord, ce n'est pas de bonne compagnie, cela sent son pédant et son petit génie que de faire sur tout un bruit démesuré. Un méchant million plus ou moins dévoré, voilà-t-il pas de quoi pousser des cris sinistres? Mon cher, les grands seigneurs ne sont pas de vos cuistres. Ils vivent largement, je parle sans phébus. Le bel air que celui d'un redresseur d'abus toujours bouffi d'orgueil et rouge de colère, mais bon... Vous voulez être un gaillard populaire, adoré des bourgeoises et des marchands d'estampes. C'est fort drôle. Ayez donc des caprices plus neufs. Les intérêts publics, mais songez d'abord aux vôtres. Le salut de l'Espagne est un mot creux que d'autres feront sonner, mon cher, tout aussi bien que vous. La popularité, c'est la gloire en gros sous. Rôder, dogue aboyant tout autour des gabelles. Charmant métier. Je sais des postures plus belles. Vertu, foi, probité, mais c'est du clinquant d'étain, c'était usé déjà du temps de Charles Quint. Vous n'êtes pas un sot. Faut-il qu'on vous guérisse du pathos? Vous tétiez encore votre nourrice quand... Nous autres, déjà, nous avions sans pitié, gaiement, à coups d'épingle ou bien à coups de pied, crevant, votre ballon au milieu des risées fait sortir tout le vent de ces billevesées. Mais pourtant, monseigneur, vous êtes étonnant! Bon, occupons-nous d'objets sérieux maintenant. Vous m'attendrez demain toute la matinée chez vous, dans la maison que je vous ai donnée. La chose que je fais touche à l'événement. Gardez pour nous servir les muets seulement. Ayez dans le jardin, caché sous le feuillage, un carrosse attelé, tout prêt pour un voyage, j'aurai soin des relais. Faites tout à mon gré. Il vous faut de l'argent. Je vous en enverrai. Monsieur, j'obéirai, je consens à tout faire. Mais jurez-moi d'abord qu'en toute cette affaire, la reine n'est pour rien. De quoi vous mêlez-vous? Oh, vous êtes un homme effrayant. Mes genoux tremblent. Vous m'entraînez vers un gouffre invisible. Oh, je sens que je suis dans une main terrible. Vous avez des projets monstrueux. J'entrevois quelque chose d'horrible. Ayez pitié de moi, il faut que je vous dise. Hélas, jugez vous-même, vous ne le saviez pas. Cette femme
Je l'aime. Mais si. Je le savais. Vous le saviez? Pardieu, qu'est-ce que cela fait? Donc il s'est fait un jeu, le lâche, d'essayer sur moi cette torture. Mais c'est que ce serait une affreuse aventure. Seigneur Dieu, tout-puissant, mon Dieu qui m'éprouvait. Épargnez-moi, Seigneur. Ah ça, mais vous rêvez vraiment. Vous vous prenez au sérieux, mon maître. C'est bouffon. Vers un but que seul je dois connaître, but plus heureux pour vous que vous ne le pensez, j'avance. Tenez-vous tranquille. Obéissez. Je vous l'ai déjà dit et je vous le répète, je veux votre bonheur. Marchez, la chose est faite. Puis grand-chose après tout que des chagrins d'amour. Nous passons tous par là, c'est l'affaire d'un jour. Savez-vous qu'il s'agit du destin d'un empire? Qu'est le vôtre à côté? Je veux bien tout vous dire, mais ayez le bon sens de comprendre aussi, vous, sortez de votre état. Je suis très bon, très doux. Mais que diable! Un laquais d'argile humble ou choisi n'est qu'un vase où je veux verser ma fantaisie. De vous autres, mon cher, on fait ce qu'on veut. Votre maître, selon le dessein qu'il émeut, à son gré vous déguise, à son gré vous démasque. Je vous ai fait seigneur. C'est un rôle fantasque. Pour l'instant, vous avez l'habillement complet. Mais ne l'oubliez pas. Vous êtes mon valet. Vous courtisez la reine ici par aventure comme vous monteriez derrière ma voiture. Soyez donc raisonnable. Oh mon Dieu. Dieu clément. Dieu juste. De quel crime est-ce le châtiment? Mais qu'est-ce donc que j'ai fait? Vous êtes notre père et vous ne voulez pas qu'un homme désespère. Voilà donc où j'en suis. Et volontairement et sans tort de ma part, pour voir, uniquement pour voir agoniser une pauvre victime. Monseigneur, vous m'avez plongé dans cet abîme, tordre un malheureux cœur, plein d'amour et de foi, afin d'en exprimer la vengeance pour soi. Car c'est une vengeance, oh oui, la chose en est certaine. Et je devine bien que c'est contre la reine, mais qu'est-ce que je vais faire? Aller lui dire tout au ciel. Devenir pour elle un objet de dégoût et d'horreur, un crispin, un fourbe à double face. Un effroté conquin qu'on bâtonne et qu'on chasse. Jamais! Oh, je deviens fou. Ma raison se confond. Oh mon Dieu, voilà donc les choses qui se font. Bâtir une machine effroyable dans l'ombre, l'armée hideusement de rouages sans nombre, puis sous la meule afin de voir comment elle est, jeter une livrée, une chose, un valet, puis la faire mouvoir, et soudain sous la roue, voir ressortir des lambeaux teints de sang et de boue, une tête brisée, un cœur tiède et fumant, et ne pas frissonner alors qu'en ce moment, on reconnaît malgré le mot dont on le nomme que ce laquais était l'enveloppe d'un homme. Mais il est temps encore, ô monseigneur, vraiment, l'horrible roue n'est pas encore en mouvement. Ayez pitié de moi, grâce, ayez pitié d'elle, vous savez que je suis un serviteur fidèle, vous l'avez dit souvent, voyez, je me soumets, grâce. Cet homme-là ne comprendra jamais, c'est impatientant, grâce. Abrégeons, mon maître. Gageons que vous avez mal fermé la fenêtre, il vient un froid par là. Oh, c'est trop. À présent, je suis duc d'Olmédo, ministre tout-puissant, je relève le front sous le pied qui m'écrase. Comment dit-il cela? Répétez donc la phrase. Ruy Blas, duc d'Olmédo? Vos yeux ont un bandeau, ce n'est que sur Bazan qu'on a mis Olmédo. Je vous fais arrêter, je dirai qui vous êtes, mais vous m'accuserez? J'ai risqué nos deux têtes, c'est prévu. Vous prenez trop tôt l'air triomphant. Je nierai tout. Ben non, vous êtes qu'un enfant. Vous n'avez pas de preuves, et vous pas de mémoire. Je fais ce que je dis. Et vous pouvez m'en croire. Vous n'êtes que le gant, et moi, je suis la main. Si tu n'obéis pas, si tu n'es pas demain chez toi pour préparer ce qu'il faut que je fasse, si tu dis un seul mot de tout ce qui se passe, si tes yeux, si ton geste en laisse rien percer, celle pour qui tu crains d'abord, pour commencer, par ta folle aventure, en 100 lieues répandue, sera publiquement diffamée et perdue. Puis elle recevra, ceci n'a rien d'obscur, sous cachet, un papier que je garde en lieu sûr, écrit, te souvient-il avec quelle écriture? Signé, tu dois savoir de quelle signature. Voici ce que ses yeux y liront. Moi, Ruy Blas, laquais de Monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion ou secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Il suffit. Je ferai, monsieur, ce qu'il vous plaît. On vient. Monsieur le duc, je suis votre valet.